Halleluiah. Tuni tak hun hong pia Topa tungah lungdamna ko ing. Tuni takin ah Bible study te zong tampi pai khin in ah, hunte zong tampi pai khin ahih manin ah, hun tomno sungah tha i lak khop dingah kong teel Lai Siangtho in ahih leh Lungdamna Matthai a lian 5 sungah maw, a lian 5 a neu 13 pan hi ding hi. Matthai a lian 5 a neu 13 panin ah 16 ciang maw. En tua, keiman hong sim ning maw. Note pen leitung mite adingin ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci alna bei le ki-alsak kik theih nading lampi om nawn lo hi. A kizat nading bangmah om nawn lo a, mite tuatcil gawp dingin kipai lel hi. 14-na. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawn-ah a om khua kiselcip thei lo hi. Mei a vak khit ciangin kuamah in lawh khuh lo hi. Meivakna mun sangah koihzaw a, innsung khempeuh a tangsak hi. Midangte in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantungah a om na Pa uh min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtat hoihna uh khuavak bangin na kilangsak un. Amen. I simkhiat Pasian kammal i tankim tek dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tuni takin ah, hih Lai Siangtho pen i theihtheihsa, i zakzaksa, ci le khuavak ci-in ah, a thei lo om lo ding mate, i theihtheihsa hi-in ah, Topa in ah mualtung thuhilhna a hilh thu hi-in ah. Ahi zongin ah tuni in ah hih ci le khuavak thu pen i theihsa, i nuntakpihsa, a zuisa zong om ding hi hang. Ahi zongin ah tuni in ah ken, kei thalakna tawh mate, i theihsa, i zuihsa hi hangin ah a thakin ah khatvei hong hanthawn kik nuam ing. Tua mah bangin ah a thulu dingin ah dena i simna mah bangin ah ci le khuavak kici mate. Ci mal tom mahmah, khuavak zong mal nih bek mah. Ahi zongin ah tuni in ah hih thu masa bang gen nuam ka hiam cih leh, ci le khuavak in pen ka thangah mahmahna bang hiam cih leh, ci le khuavak in pen deidan nei lo hi. Amen. Bang dan a deidan nei lo hiam cih leh, ci pen a hauten tam zat deuh ci om lo, a zawngten zong tawm zat tuan lo. Sum nei nai lo i ciangin ah tuni pen ci ngawl ni kici thei lo. I neih kei leh zong credit kitat in ah ci kilei. A hau hi ta leh, oh, hih pa bel a mel hoih pianin amah Mangkangte ciang tam khah ni hi kingah tuan lo. Tua mah banga tuni in ah ci a kici limlim pen mi khempeuh in zang thei in, hih ci in pen deidan nei lo. Amen. A nihna khuavak. Hih khuavak zong tua dan mah. Tun hih khuang zen khit ciang hih i meivak tua pen a tuam hi-in ah, Pasian i hong piak khuavak in pen deidan nei lo hi. Hihte i pa a mel ket ciangin ah zawng deuh. Ahih kei leh sawm ah khat zong gina piak lo hi. Ahih kei leh biakinn zong tung zo lo hi. Tua ahih man amau in pen themcik bek tangsak ning Pasian in ci lo hi. Amen. Hau ta leng, zawng ta leng, a lian a neu pen Pasian in ah a kibangin ah khuavak hong pia hi. Tua ahih man tuni in ah hih ci le khuavak in a gennopna in bang hiam cih leh, a masa in ka gennop ah khentuam nei lo hi. Amen. Hih in pen ka thalak ngiatna hi. Ei sungah hi lo, ei innkuan sungah hi zongin ah, ei pawlpi sungah hi zongin ah, bangin pen buaina hong piangsak den kei hiam cih leh, kikhenna in pen buaina hong piangsak den hi. Kei a kipan mihing i hih manin ah, khat veivei ciang mi kidei thei in ah mate, khentuam paihtuam nen, amah pen tua hi, amah pen tua hi ci. Thu um mi hi napi hangin khentuam paihtuam i neihna panin ah, tua panin ah buaina hong piang den kei hi. Tua ahih man tuni in thu um mite pen Topa Jesu in bang tawh i nuntak ding, hih pen bang hang hong gen se hiam cih leh, thu um mi i hihna tawh khentuam paihtuam nei lo a, dena i gen banga ci in pen a hau a zawng, a lian a neu, mi khempeuh in ne thei. Dena ka cih mah banga amah hau deuh in, hih pa bel tuni a mel sitai pianin tam khah ni ngei na cih leh ne thei lo ding ahi ve. Khuavak zong tua dan mah, a hau hi ta leh, a zawng hi ta leh, Pasian a umte tawh, a um lote tawh Pasian in a kibang hong pia. Tua ahih man tuni in ka gen masak nop ah, ci in pen deidan nei lo hi. Khuavak in zong deidan nei lo hi. Tua ahih mah bangin thu um mite, nang le kei i nuntakna sungah deidanna i neihna in pen buaina piangsak hi ka cih mah bangin, deidanna a nei lo theithei nuntakna hi ding pen Pasian in hong deih hi ci-in ah pulak nuam ing. In ah hih i pumpi tungah pen van a tuamtuam kinei in ah, khatvei zong hun zatna zang ngei in ah, thei lai khawng na om kha khau tam. Khut ahi zong mate, mit ahi zong, khe ahi zong, amau i septek, amau i septek a min kibang lo in ah, a septek uh om ahi ve. Ahi hangah hih i pumpi sung pana i muh theih loh hih i lungtang sung, hih i pumpi sungah zong nasem hun khat om leuleu ahi ve. Ahi hang gentehna in ah, tua i pumpi sunga khatte pen thupi na sak mel lo khat paikhia in hong ci leh pen na teel ding om lo ahi ve. Tua a nengno khat pen a na in khat pen i pumpi bup zel hi. Tua mah bangin ah tuni in ah i pumpi tunga om nate zong mite pai thei lo, khentuam thei lo hi leh, tuni in Topa Jesu in nang le kei hong tatsa a tate pen i nuntakna sungah deihtuam paihtuam i neih loh ding pen Pasian in hong deih hi ci pen hih ci le khuavak tungtawnin a masa in gen nuam ing. A zomah ci. Ci i cih pen i dan a i Lai Siangtho sim mah bangin al in zong lim mahmah. Ahi hang al lua leuleu le bang ci, kine thei nawn lo. Tua leh hih ci kei tunin ka gen nopna hih pen banga gen nuam se ka hiam cih leh a mel kimu thei lo ci ei guai. Tua leh ci pen i lei tak ciangin ah, a bung sungah i koih tak ciangin ah a kang ahi ve maw, ei theihna a tamzaw kimu le lai ve. Ahi hang a meh sungah khah, tua na khah khit ciangah koi maw ci cin na zon hang bang ci, kimu nawn lo. Tua mah bangin tunin nang le kei thu um mite zong Pasian in a kimuhna bekah a um dingte hong deih lo. Mi muhna bekah kimuh ding Pasian in hong deih lo in ah, i al ding Pasian in tua hong deih lo in ah, Pasian in hong mu leh hong mu kei leh maw. Dena ci ka cih mah bang a zatna tam mahmah zong limsak mahmah hi ve. A valin khah lecin lim lo kikin tua dena ci ka gen nopna bulpi a ka cih mah bangin a mel kimu thei lo. Na zongzongin na khantawnna zongzongin a mel mu nawn lo ding na hi ve, na khah khit ciang, khah ma bel a ci lo maw, khah khit ciang. A kizatna ah pen a mel kimu thei lo. Tua mah bangin tuni in ah Topa Jesu in bang hang hih ci tawh hong genteh se hiam cih leh, biakinn sung bekah, ahih kei leh mi tawh kipawlna bekah, tua bekah Pasian om in ah, tua bekah al ding a ci hi loin, mi muh lohna nangawn ah maw, mi hong theihpih lohna nangawn ah i al det ding, a kimuh theih loh hang tua i al det ding, ci banga i kizat theih ding pen Pasian in hong deih mahmah hi ci-in ah, ci tungtawnin ah pulak nuam ing. A alna bei leh tuancil dingin pai ding ci ahi ve. Tua mah bangah tua al khit ciangah hong tuisuak ziau in a mel la kimu thei nawn lo. Ahi hang meh khawng i bawl ciang no zong sin ngei dih ve uh cin, kei zong tua dan mah. A tuihawpte hi leh bel phadawm lai maw, tui kinih kik thei. Tua lo al vanglak bang bel i cih nading om lo, kine thei loin kipai. Tua mah bangin ah tuni in ah nang le kei thu um mite zong bang hang Topa Jesu in ci tawh hong gentehteh se hiam cih leh, i nuntakna sungah mite muhna bekah, mate, dena ka cih mah bangah a kizang thei vante hi loin, mi hong muh lohna nangawn ah al denin, i alna zong lah val lo lo ding, lah al lo zong hi lo ding. Eima a zat khop tek mate, lim i sak tawk tekin ah i nuntak kim ding pen Pasian in ah ci tawh kibangin ah i nuntak ding deih man, hong deih ahih manin ah ci tawh hong gentehna hi hi. A nihna khuavak. Tua leh khuavak i cih pen hih ci tawh hong kilehbulh ahi ve. Ci i cih ciangah pen kimu thei lo. Ahi hang khuavak in pen a mial khempeuh bang ci kimusak leuleu. Tua hi leh tuni in ei thu um mite i nuntakna sungah, na nuntakna sungah, mi hong theihpih loh, Pasian i khuavak kisam na sak giugiau. Mate, a mial lakah om in tua khuavak na kisap lam i kitel loh ding pen Topa Jesu in tua pen na deih lo hi. Ka gen nopna bang hiam cih leh, mihingte pen khat veivei ciang kei a kipan hoih kisa in ah, kei bel tua kisam nawn keng. Pasian thu hi ta leh, kei bel tua kisam nawn keng, kicing khin ta ing, a ci pen ki-om thei hi, kei zong kitua ci thei hi. Ahi zongin ah mi hong muh dinga i phal loh nate pen a kiselcip thei lo, a mu nuam sese, khuavak a deih pen kua hiam cih leh, Jesu in tuate pen na deih sese in hong tangsak nuam sese hi. Tua ahih man tua a mial i selcipte pen mi in zong hong mu thei lo mah ding. Ahi hang tua a mial i selcipte pen Topa Jesu in tua khuavak ah a kilangsak dingin ah nang le kei pen hong deih hi ci-in ah pulak nuam ing. Amen. Papi khat om in ah, amah pen a mittaw hi ci hi ve. A mittaw in ah, ahi hang a, amah pen nitak sim a pen khuazing khawng a pen vak khat mahmah dan ahi ve maw, a mit a tawk hang a pen lampi teng lot ngai in ah amah pai thei hi ci. Ahi hang a tua mittaw pa in ah a vak sim a pen aman a muh loh hangin ah mei a golpi khat ta pen tawi den in ah tua ta tawh vak den hi ci. Tua a vak tak ciangin ah mi in a muh ciangin ah lamdang sa hi ci. Nang pen na mit la tawi in ah bang hangin ah nang khua mu lo napi cin mate, hih meivak pen na vakna ah keng den na hiam a cih tak ciangin ah, lampi a mu mittaw lo mi khatpeuh in ah mei khawng a ken khak kei leh ci-in ah ka vaksak dingin ah, ken ka muh loh hang mi a dingin ah a tangsak hing ci hi. Amen. Tua ahih man tuni in ah i upnate, ka upnate khatvei kisit pha lai dih ni. I upna hangin ah mite a ding a tang i hi hiam? Ei thu um mi kici-in ahi hang, nang le kei hangin mi pen na puk giugiau thei hi. Amen. I kampauna hi zong, i gamtatna hi zong, i sepna khatpeuh in i tel loh hang, en i hih laitak aw, i awlmawh se loh hang mi a dingin Tua khuavak pen kilang cih thadah mete, a mialsak mi hi hiam? Tua ahih man tunin thu um mite i nuntakna kei a kipan kisit pan hi. Dena ka gen mah bangin cih leh khuavak in pen deidan hong nei lo ahih manin ah, Khazih sunga om u le nau, nang le kei kuamah tek ki-it ni. Mi deidandan kei ni. Ei sungah bel om a ci hi tuan lo maw? Kei a kipan ken zong mihing pen tua dan a kiom theih manin ah Pasian in tuate pen deih lo hi. Pasian maipha ngah nop man, ahih kei leh makaite khatpeuh i maipha ngah nop manin ah tua bangin ah i omna pen Pasian in hong deih lo ahih man, tunin ci le khuavak tawh hong gente hi. Dena ka gen mah bangin ci le khuavak in pen deidan nei loin a hau, a zawng, a lian, a neu, a kibang kimin ci kizang. A zawng penten zong zang zo, a hau penten zong zang zo. Khuavak zong tua dan mah Pasian in a kibang a hong pia hi. Tua ahih mah bangin tunin ah i alnate valsak lo kei ni, aldan siam ni. Amen. Hong al lo leuleu leng kizang thei nawn lo ding ahih ciang aldan siam ni. I nasepna ah, i kampauna ah, mun khatpeuh i paina ah, thu um lo mite muhna ah, na kam tawh ahih kei leh na gamtatna tawh ahih kei leh na hihna khatpeuh tawh mi tungah Pasian thu na gen zaizai thei kei zongin ah, na gamtatna khat tawh mi a dingin khuavak tang ni. Koici khuavak tang ding cih leh i sep dan ding pen thei tek ni, a vikpi in nam tam lua hi. Tua ahih man tunin ah Topan mualtung thuhilhna pen hih ci le khuavak thu pen a gen tak ciangin ah, dena ka sim teng zong kicing mahmah in, kei zong tha ngah mahmah hi. Ahi zong tunin ah kei kong gen nop pen tua lam zong hi mah napi in, dena kong gen mah bangin i nuntakna sungah ci bangin alin mete, khuavak bangin tangin mi khempeuh i nek theih ding. Thu um mi i hih leh mi khempeuh tawh kipawl thei ding. I khuavakte pen mi mai-ah tangsak ding. Deidan paihtuam, deidan nei lo ding. A vekpi in, i vekpi in itna sungah, Khazih sungah i uppih mite it kimin ah, i cite a hoihtakin alsakin, a kimu thei lo ahi hang, mete, tua a kimu thei lote mah ah i alnate hoihtakin ei mahmah in kemin, i khuavakte pen mite mai-ah tangsak ni ci-in ah tunin ah hih Topa Jesu i mualtung thuhilhna tawh kisai-in ah, kei a kipan mimal kim khat tek tha la khawm ni ci-in ah hong zawn khawm nuam ing. Topa in mimal kim khat tek thupha hong pia ta hen. Tawpna thu om, a ngen ding om lo ahih man tawpna thu ngen suak ning maw. Lungdam ung ei Topa, nangman tuni-in kong it kong thumnate hong dawngin, numeite makaihna tawh ka hunte uh a kipat panin Topa a laizang a tawp dong gualzawhna nong piak manin Topa na tungah lungdam ung. Tuni-in nangma min tawh ka kipulak khiat uh ahi. Ci le khuavak bangin nuntak nading ahi zongin, denin Bible study ah ka zak uh nangma kammalte ahi zongin, tuni-in kei a kipan mimal kim khat tek a za ngai bek tham loin a nuntakpih kim dingin mimal kim khat tek nangman thupha hong pia ta in. Tuni tak hunte nuamtakin nong gualzawhpih manin ka lung uh a dam hi. Ka neih loh zan hunte a kipan in ka ciah nading lam tawntung uh ah na tate hong cingkem inla, zing ciangin na thawhkik ni zingsangte nuamtak le cidamtakin a dawn kim thei dingin mimal kim khat tek nangman thupha hong pia ta in. Nong gualzawhpihsate hangin lungdam ung. Ka neih loh zan hunte ah nangman hong kithuahpih a nong ompih ding utin Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen.